proses pendaftaran. Ya, mohon berkenan Jenderal untuk menyapa mungkin salah satu masyarakat yang akan menerima vaksinasi di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati dan saya sayangi ustadz, ustazah, para santri, santriwati yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana, senang udah mau vaksin? Ya. Senang. Belum pernah vaksin? Belum. Belum. Tapi sehat? Insya Allah. Sudah diantigen, sehat ya? Sehat ya. Semoga vaksin ini dapat meningkatkan daya imun ya. Berapa? Pertama. Deg-degan. Kayak jatuh cinta, Pak, rasanya. Deg-degan. Izin Jenderal, jadi bilik ini untuk privasi bagi penerima vaksinasi. Ya, jos. Ku jual masker, lungkas no. Wah, beq ngeang doang dengan ini. Pesite ku juali. Laguq mana-mana ndeq lalo ku masker. Mana-mana ku bedait siq Bapak Kapolda no, bareng Angkatan Baradaksa no. Simbiaran ngeno. Meh, sang naraq peruntungan sekeji, sang lalo ku masker ku mana-mana sekeq. Assalamualaikum, Bapak. Salam, dojo mbe, Mas, eh? Bun, ite jual masker kan jual ngeang doang dengan tene. Oh, udah masker doang nih, si lain tejual engko. Bun, permen sih ku jual. Masih masker, oh iya, bukan masker. Kencang benar. Nah, tetembak ide dah, deh. Nah, ada suara, dah. Ya. Kira. 36,5 bagus. Bagus. Ya, wah, ide baru transfusi darah ke. Ini sakit ya, Dok? Ah, sakit ya. Ternyata tidak sakit. Saya kira seperti rasa linggis, tapi enggak. Lebih sakitan semut menggigit daripada ini. Alhamdulillah, Bapak. Ini kan vaksin dah, ini buktinya wah ada vaksin dah. Ah, iya ini ke? Ya, wah ini kan vaksin. Vaksinasi ngene kan? Betenasi, betenasi nah. Ah, udah balik nih. Alhamdulillah. Ah, vaksinasi ngene lo guna sindara. Setelah ada vaksin, ini besok pemai idapna, mari idap dada sing akan nama nanu. Ah, ayo vaksin kan ibu. Ini udah. Hah? Hah? Ndak, nah, ite doang vaksin, aku yang ini man vaksin. Wah. Ah, alhamdulillah. Nih, ini mana? Hah? Man? Ah, lo yang sing akan nonton deh. Akan nonton. Sambel. Nah, aku menu. Ini lene apa fotonya? Ah, dengan artis. Foto naik. Oh, kerja andang itu, Pak. Dari kita Ah, udah sih, kita pada hukum. Mati apa vaksin ini? Ngombe perasaan dah sih kena vaksin. Ini beda kan, so, itu sih, nasi duit kan, janda. Oh, alhamdulillah. Itu mulai betul kan, kan, janda. Masalah ini, wah, itu pertama jadi tahu lagi daftar. Wah, itu Ante juri si kedua ini. Pegang, pegang, kakak. Kakak. Jadi, anu, bagus nih. Alhamdulillah, vaksin. Makin dekat kena si, apa nih, corona ya, kan? Tahu, tahu, corona kena. Terima kasih, Bapak. Hah? Baru helm, ini, anu, sok kangkung. dulu. Udah vaksin atau bener nih? Sudah. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih, wah tiang anu vaksin nih, Bapak. Ane no. Oh, vaksin tiang, Bapak. Ini nih sakit, maraq tede sing ngeke aman anu. Terima kasih, Bapak. Dari Kabupaten Lombok Timur yang hari ini akan melaksanakan vaksinasi massal. Terima kasih banyak atas kesadaran ustadz, ustazah, santriwati dan santri sekalian. Tadi banyak saya mau ngomongkan, tapi kenapa ngeblank kepala saya tuh lihat bapak-bapak ini, Bapak Kapolda, Kapolres, para tuan guru, ya Allah. Tapi bismillah udah kah? Kapolda, Pak Mak saya, saya mengucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolda dan Angkatan Para Daksa. Terima kasih, Bapak, atas vaksinasinya. Alhamdulillah, Bapak. Ya, tidak ada acara yang hingar-bingar dalam memperingati 30 tahun alumni Akademi Kepolisian tahun 1961. Kami dominasikan kepada aksi-aksi kemanusiaan pada era pandemi. Apa itu aksi kemanusiaan? Hari ini kita vaksin. Ya, kemarin juga sudah vaksin. Membagikan vaksin untuk kemaslahatan umat. Sudah saya vaksin, Bapak. Sudah? Ya, sudah. Mana? Nih. Oh, kok jarumnya dua? Yang ini. Hah? Tapi yang dimasukkan khusus untuk Pak Amazen, ya, ada ini, ada apa namanya, campuran, satu campuran. Satu campuran? Iya. Campurannya apa, Pak? Ya, pokoknya Kapolda yang tahu lah. Nanti malam nanti dirasakan ya. Ya. Yang itu saya tahu, Bapak. Apa itu? Ah, yang malam tuh, Bapak. Alhamdulillah, Bapak. Terima kasih, nggih. Nggih, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idap no kenang konde no sakit, maraq idap tede si ngaken pupuk no. Untuk apa kau berikan cinta, kalau hanya sandiwara membuat hati terluka, perih berair mata. Girang semolong-molong di mana, Rep? Anjuran ngeloncing yang lagu nasional ini. Halo, apa kabar Amaq Sae? Baik-baik saja. Sedang apa sekarang? Ini lagi buat lagu untuk lagu nasionalnya. Ya. Kalau begitu, kami tunggu launchingnya. Ya, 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 ya. Apakah Amaq Sae sudah vaksin? Oh, sudah, sudah. Ini sudah saya vaksin. Bagaimana perasaannya? Sudah berapa jam nih? Tenang-tenang aja, ndak ada apa-apa. Kita tunggu lagu kebangsaannya ya. Bukan lagu kebangsaan, lagu nasional maksud saya. Oh iya ya, lagu nasional. Kalau begincu pakai celana ya. Wah, mbe telangan kita kutok nunggu sebekeren. Oke lah kalau begini. Assalamualaikum WRWB.